5 weeks to get to know the Mexican culture intensively. 5 weeks to spend existing buildings of the last group with our ideas. 5 weeks that have passed like the blink of an eye. How do you describe that in one word? Sacrificio. Experiencia. Freundlichkeit. Salsa picante. Ein Wort. Salsa picante. Salsa picante. Ja, ballern. I would say it was really bacán, which is a little bit like geil, but in Spanish. Yeah, I would say roller coaster. In Munich, we planned for 4 months what we were going to realize in Mexico, the expansion of the existing buildings of the former group. Our task was to expand the program with an open auditorium, a kitchen, and the extension of the gallery. Lo que más voy a extrañar de México es la gente que conocí aquí en Quiané, la gente que nos hizo favor de cocinar, para nosotros los amigos de la Universidad de La Salle, la gente del pueblo de Santa Catarina Quiané. Fueron 5 semanas, pero unas semanas muy intensas, con mucha amistad, mucha alegría, muchas sonrisas, muchos buenos días y muchas buenas tardes. In January, we flew to Mexico City, from where we traveled by bus 7 hours to the city of Oaxaca. After a warm welcome of the NGO Campo, we loaded the trucks with the tools and drove to the nearby community Santa Catarina Quiané, our home for the next 5 weeks. After our arrival, we started right away with the setup of the construction site. The workshop tents were assembled, the materials were ordered and classified. There was a lot to do, we could not waste any time. Did you have a favorite ritual? Definitiv das Duschen nach der Arbeit. In einer Dusche, die nicht so den krassen Wasserdruck hat, sodass man extrem lang gebraucht hat, um das Shampoo wieder rauszubekommen, aber duschen, geil. Ich glaube, bei mir war es die morgendliche Routine, hierher zu gehen. Und obwohl es ein Trott nebeneinander her war und man eigentlich nichts gesagt hat, einfach dieses Aufeinander warten und jeden Morgen dann gemeinsam hierher. Und Was there anything you did for the first time? Ja, sehr vieles sogar. Vor allen Dingen aber Fundamente selber zu bauen und sie nicht nur theoretisch zu planen. Gab es da irgendwas Besonderes, was jetzt bei den Fundamenten? Rödeln, Eisen schneiden, fliegen, alles. Nós fizemos tudo pela primeira vez. Foi a primeira vez que temos um projeto como este. Desde o que nós começamos a fazer em Munique era tudo muito novo. Foi a primeira vez, pelo menos para mim, acho que para ti também, que participamos num projeto de execução. Tudo o que fizemos aqui, desde as ferramentas até às técnicas que utilizamos, a construção em madeira, a construção com adobe, a parede em barrareque, foi tudo novidades para nós. Por isso, sim, acho que tudo. Und runter, langsam. Vorsichtig, vorsichtig, vorsichtig. Und jawohl. Super. Ja, die Flex. Erste Mal benutzt und gleich Favorite. aber bei mir definitiv die Muffel. Muffel ist cool, Muffel macht Spaß. Perfekt. We quickly adjusted to the construction site lifestyle and worked forward day by day. For large tasks, we were assisted by many people by organized events called tequios. As a result, sometimes up to 50 people were working on the construction site. However, our tight schedule allowed us to connect with the community, make a friendship with our fellow students from Universidad La Salle and have fun as well. Ja, da war ich aber gar nicht persönlich dabei. Also allein dieses Video zu sehen, wo eine Person,
den Gedankenblitz hat, jetzt eine Aktion zu machen, loszurennen und sich auf ein Modell zu schmeißen. Das ist schon relativ witzig. Das war schon relativ witzig. Schon witzig auch. Junge, also das war toll. Das war wirklich auf jeden gut, Fall. Modelle leben jetzt nicht mehr, aber war schon witzig auch. Nein, mach nichts kaputt! These short breaks pushed our eagerness to work. Everyone shared a common goal and yet each one had an individual highlight. Also für mich war der spannendste Moment definitiv, als wir die Leiter vom Dach runtergestiegen sind und die Dachplatten fertig gelegt waren und auf einmal darunter dann das fertige Gebäude entstand. Also da hatte das Gebäude auf einmal ein Dach und man hat so richtig gemerkt, dass da jetzt Leben entsteht und ja, dass aus dem Gerüst schon langsam ein richtiges Haus wird. Ja, für mich, würde ich sagen, war es dann im Endeffekt zu sehen, dass der ganze Rohbau, wie man ihn geplant hat, zusammengepasst hat und auch der unterspannte Träger, den ich da geplant hatte. Despite different ways of working, we formed a team with the locals and everyone learned from each other. Pues fue otra forma de trabajar porque acá trabajamos diferente y ellos traen otra forma de trabajar y pues aprendimos también de ellos cómo se trabajan, cómo trabajan ellos, su forma de trabajar es diferente acá en México más que nada. Sí. Igual también, ¿no? Porque pues ahorita pues es pura su arquitectura que traen ellos o su diseño, que es pura madera y lo que hay acá más que nada aquí en el pueblo, ¿no? De Santa Catarina Quiané. A eso la madera, todo eso, bueno, ¿no? Muy bonito. Everyone was looking forward for the topping out ceremony, followed by 2 days of vacation. Oh. ¡Arriba! ¡Arriba! Was war dein schönstes Erlebnis? Also ich glaube, mein schönstes Erlebnis war letztendlich das Richtfest, weil einfach jeder irgendwie gelassen war und von jedem ist einfach so diese ganze Arbeit und dieser ganze Stress von den letzten Wochen einfach abgefallen und es war total egal, wie viel Zeug noch rumlag oder nicht fertig war. Es war einfach total aufgelassene Stimmung und es war einfach so ein schöner Moment, mal alle wieder so super glücklich zu sehen. Und als die Lehmbahn fertig war, das war auch ziemlich geil, wenn man die Fenstereinteilung gesehen hat. Ja doch, also 2 schönste Erlebnisse. Bei mir war es auch das Richtfest. Bin aber auch kurz danach am Strand gefahren. Ich glaube, das war auch sehr schön. Sundays was no work in the construction site and we were able to enjoy our free time. Everyone used these breaks in very different ways. While some just lazed around the pool of Quiané, others explored the closer surroundings of Oaxaca to get a little bit closer to Mexican history and culture. After the topping out ceremony, a few people traveled to the Pacific Ocean for 2 days. In Mexico City and Oaxaca, historical excavation sites like Teotihuacan and Monte Albán were visited. In Oaxaca, we went to the market and listened to the mariachis in the bars. Ja, ich werde, ich glaube, alles vermissen. Besonders, dass der Alltag anders ist. So, ja, der Alltag hat eine Routine, aber die Routine ist interessanter. Und jeden Tag passiert etwas anderes, jeden Tag gibt es Probleme, Lösungen. Keine Ahnung, es werde einfach diese Abenteuer vermissen. Ich auch. Spaziergänge nachts. Ja. On the construction site itself, things were not always entirely serious either.
Quiané's juniors music group practiced 2 times on the construction site. Some inventions for sun protection were created, which made us forget about the tough time schedule. Also in München hatten wir so unsere einzelnen Gruppen und hier ist es gerade so ein großes Ganzes. Und auch, bis auf ein paar Kleinigkeiten hier an der Baustelle ist es eigentlich so abends oder morgens, wenn wir zusammenleben, eigentlich so eine große Familie. Das war meine Beobachtung für die Gruppendynamik eigentlich. Es schweißt schon zusammen und da gibt es auch keine großen Knackpunkte. Wir sind auch alle sehr harmonisch, glaube ich. Also es gab bestimmt schon schlimmere Gruppen. Back at the construction site, we continue with the walls in the interior. The NGO Campo showed us how to clean the carrizo. They were used as an under construction for the Pajareque wall. I really liked as well the Pajareque wall because I worked a lot with clay, but mostly with adobe, so with bricks. And I never did the Pajareque wall before. And I think the Pajareque wall, I think it looks just nice in every state of how it's made. And now finally it's really, really nice. So I was really looking forward for that to happen and to help. And it's lovely to make it, so it's really nice to make it. And I think I would like to have one in Germany. The storage room of the kitchen was built with traditional adobe brick construction. The walls of the workspace of the kitchen were made of wooden lamellas, analogical to traditional Mexican kitchens. With movable shutter elements and 2 doors, the kitchen can be opened to the outside. Auch auf jeden Fall. Vielleicht nicht nochmal für 7 ECTS, aber die Erfahrung war es auf jeden Fall wert. Viel gelernt, mal eine ganz andere Projektarbeit. Was hat dir hier in Mexiko am meisten Spaß gemacht? Kiesschaufeln. In der Mittagssonne. For building the street floor, we organized a tequio. We mixed our own concrete and used wheelbarrows to pour it into the floor. Without the help of the people of Quiané, we would have never managed to create such a smooth and even street floor in such a short time. I saw a tool I didn't use. So it was a tool from our plomero, which is Alejandro. And he had a small iron piece with which he could do the edges of the concrete slabs. Yeah, the oven one. Kind of a simple procedure to cook, but it's having a lot of science in between. How is the smoke going out and not to really, I don't know, the construction itself for that, and also looking nice between all the materials that they are involved. I mean, that was the cherry on the top for me to be part of it. In the end, the storage room of the auditorium got a carrizo ceiling. The windows were glassed and broadened. After that, we were ready for the inauguration. Welches Ziel? Das gemeinsam fertig zu bekommen im Team und am Ende einfach auf die Zeit zurückschauen zu können und einfach glücklich und stolz irgendwie zu sein auf das, was wir erreicht haben. Ja. After 5 weeks of construction, our extension part of the Center of Culture and Ecology was completed and was formally given to the community. The inauguration was a big celebration with the people of Quiané, the professors and the students of La Salle.
The festivities include Mexican food and traditional dances. The Quiané Junior Music Group provided musical accomplishment. The party continued into the night with a lot of emotions, photos, dancing and mezcal. Yo creo que podría definirla como una experiencia llena de conocimiento y muy placentera, ya que realmente ustedes ven la arquitectura de una forma muy distinta a la que nosotros estamos acostumbrados en México, y de alguna manera es muy grata el hecho de que ustedes también se preocupen por las personas que más la necesitan, este tipo de proyectos. Somehow family and friends, when I'm coming in here in this type of projects, they are telling me that we are going to teach to the persons in here how to do the things, but I think it's rather the other way around, that we are learning so much from them, how to use the tools, how to build, how they are relating with the context, and also of course how they are treating us. Like we are unknown from them, but they are treating us as friends and family. So. For me, it's always like you always take more knowledge, not only building knowledge, but how to communicate with people, how to work with people, what are the priorities of people that live in a different setting than the one we are used to. Ja, mal ein bisschen raus aus der Komfortzone. Genau. Und einfach mal was machen auch. Ja. Heute müssen wir wieder anfangen zu arbeiten. Ja, sicher? Ja, die Pause ist schon länger vorbei. La Pause. Und jetzt habe ich nur noch 4. Gib mir jetzt einen. Alter, dann habe ich nur noch 3. Fresst ihr die oder was? And even a squid floor in such short time. En Quiané, en Santa Catarina Quiané, la gente que hacía... ¡Oh, gosh! ¡Ey, Once! Scheiße. Okay. Okay, war's, oder? Gut.